Ouais, je le coupe au fur et à mesure. Hein. Non. Et Alexis, il est pas là, Alexis, alors. Là, il me semble qu'il y en a, Ça va sortir quelque chose de joli là. Et pour l'eau qui lui passe devant. Pour l'eau, là sur la photo, dis donc. Eh? J'y crois pas. Chacha.